Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев паян Росагролизинг пӗрлешӗвӗн тӗп директорӗпе Павел Косовпа тӗл пулчӗ. Пӗрле пурнӑҫламалли проектсенчен пӗри Чӑваш Енре тулӑран пысӑк тупӑшлӑ продукци кӑларасси, ӑна хими промышленноҫӗнче усӑ курасси. Сӑмах тулӑ сӗткенӗ пирки пырать. Ӑна ҫутҫанталӑка сиен кӳмен пластик кӑларма усӑ курасшӑн. Пластике Химпром пӗрлешӳ лапамӗнче вырнаҫтарасшӑн. Тулӑ сӗткенӗ кӑларнӑ чухне глютен, белок тухать. Ӑна республика тулашне кӑна мар, чикӗ леш енне те сутма тӗллев лартаҫҫӗ.